kami dengar dari Abu bahwa seseorang yang memendam rasa cintanya dan tidak mengungkapkan, lalu meninggal, maka mendapat pahala syahid. Yang jadi pertanyaannya, apakah hal itu juga berlaku kepada seorang wanita yang sudah bersuami, namun karena suaminya tidak taat akan sembahyang pun tidak, lalu ia memendam rasa cinta kepada suami orang yang taat? Nyang geutuléh dalam kitab, sidroe ureuëng agam galak keu sidroe ureuëng inong. Sidroe ureuëng inong galak keu sidroe ureuëng agam. Teutapi hana geupeugah, mubak jamok hana, karena geuéh lam keuleumbu. Nyamuk pun tidak tahu. Jangankan orang laki tersebut ke si perempuan, orang perempuan ke si lelaki, "Ana uhibbuk," ada kala "I love you," ya. Hana trok beurita nyan dua gitu. Cinta mati, artinya cinta sampai dibawa mendapat pahala syahid. Yang jadi pertanyaan inoe, ureuëng ka na peurumoh, ureuëng agam ka na peurumoh, ureuëng inong ka na lakoe, saban cit. Hai, nyang keu ka seungab watée lôn peugah saban. Na meurasa ganjé? Hana. Urusan até, soe keuneuk atô ilée. Itanyoe peurumoh droe teuh ka na galak keu ureuëng inong laén, soe keuneuk atô bék. Karena setan pun, watée ka lagée nyan ka na nyang haleue, ipeugalak ho laén nyang keureuja jih nyan. Nyang bék teujadi peunyelewengan. Selingkuh ka peue nyan, chat-chat nyan, chat-chat peue? Peue baréh nyang beutôi lé? Beulagée bunoe nyan. Meunyamok hana ithée, cinta hati. Membara lom na, na membara. Hana peue-peue. Karena urusan até, nyang bék peugah-peugah. Meusidroe ureuëng hana tapeugah. Lam até teuh habéh galak. Meutajak eu hana, bék jak jingeuek-jingeuek, tapi meufoto hana takalon bék ilée ureuëng. Nyang mudah-mudahan talakée bak Allah beurôh lam cinta nyang mendapat pahala. Demikian.